Este animal parece un personaje de caricatura, pero vive en uno de los lugares más extremos del planeta. Se llama pulpo dumbo. Vive a más de 4.000 metros de profundidad en el océano. Tiene unas aletas que parecen orejas y por eso lo comparan con el elefante Dumbo. Y lo más raro, casi nunca necesita escapar de depredadores porque vive donde casi ningún animal puede sobrevivir. Literalmente es uno de los animales más misteriosos del océano.